air di sumur itu, pasti mereka akan menyelamatkan Yusuf dan kemudian membawanya ke tempat yang sangat jauh, sehingga tidak ada lagi penghalang di antara kita dan ayah. Beres kan? Aku setuju sekali, dan kita tidak perlu menjadi pembunuh. Mia je setuju. Aku tengok ya. Aku bunuh kan Iran aja. Okey, Nabi Yusuf pun mimpi Kita ingat benar-benar mimpi tu tunjuk kepada ending kisah akhir kisah Nabi Yusuf. 11 bintang. Tengok. Oh, Rembulan. sepatutnya si oleh lah tapi untuk kanak-kanak. Kanak-kanak boleh lah. Mau buatkan. Kanak-kanak macam kita tu untuk senang kita Apa maksud faham. semua ini? Tapi kita Mereka tahu lah semua Nabi turun Yusuf lebih seolah-olah handsome bersujud dek kepadaku. Nabi Yusuf. Ya buat kasar aja boleh lah. Ayah, semalam aku bermimpi aneh sekali. Mimpi apakah itu anakku Yusuf? 11 bintang, Nabi- rembulan dan ayahnya pun tak matahari boleh dilukis bersujud muka. kepadaku. Apakah itu artinya ayah? Aku tidak mengerti. Yusuf Iyalah. anakku, itu bukan sembarang. Kita tahu siapa hal dalam kita digalakkan lah lukis muka Nabi. Tak tahu siapa hal. Ya maksudnya apa Tigu? Maksudnya Maksudnya apa teh kami pernah dengar. contoh macam dalam buku-buku sirah, buku-buku banyak buku yang menerangkan muka Nabi Muhammad sentuk rambutnya, matanya kedatuk, hidungnya kedatuk. Ada banyak riwayat yang menceritakan rupa Nabi Muhammad secara detail. Tapi akhir juga kita digalakkan lukis mukanya. Sebab apa? Takut manusia tu bila kita berlebihan gila, kita akan sembah Nabi pula daripada kita sembah Allah. Ada yang sembah ulama macamnya sembah Tuhan. Ada yang terlalu memuja kepada yalah gambar. Jadi gambar tu si baguslah bagi tak tangga. Siapa pernah tengok gambar Tuhan-Tuhan kaum Hindu, ada mukanya ada berhidung gajah ya, tangan banyak. Jadi apabila banyaknya unsur-unsur macam ya, jadinya pun akan memuja sampai lupa kepada yang paling penting, iaitu Allah yang Tuhan yang Maha Satu. Si pernah. Ada sebab kita oleh tangga Allah. Kalaulah manusia tu dapat tangga Allah, Kena kod sirah bahasa BM juga Tigu. sama aja. Semua kami guna kod sama. Darjah 4 pun guna kod sama. UKT, BVS tu. Kita dah tahu. Yalah ya. Okey. Ambil si tahu pun ambil tunggu mentok teh. Okey. Erat-erat dengan suara Tigu. Jadi apa padah Jadi apa hal kita oleh tengok Tuhan, nakkah kita di dunia tu sebagai ujian nak? Allah mau tangga siapa yang betul-betul mau semayang untuk aku, siapa nak beribadah untuk aku, siapa yang sanggup pola ibadah walaupun nya si pernah tangga aku, walaupun nya si pernah tengok, si pernah jumpa dengan Allah, orangnya lah Allah nak bagi syurga. Nya sebabnya percaya dengan Quran yang Allah dah bagi ya. Allah dah bagi hint lah. Allah dah bagi tips siapa agama betul, apa agama betul, siapa Tuhan betul. Jadi kita lah kena percaya dengan Tuhan, kena percaya dengan Quran. Okey? Faham Afan? Tigu sampai orang lagi Tigu. Saya dah. Lekat tu kita usai lah. Dan kawan tu Tigu. Mimpi. Okey. Mimpimu merupakan pertanda bahwa Okey, kau jom. akan diangkat Sambung. menjadi seorang nabi. Allah Nabi Subhanahu Yusuf wa mimpi. taala akan mengkaruniakan kemuliaan ilmu dan kenikmatan hidup kepadamu, nak. Apa itu benar, ayah? Iya. Insya Sorry, kami nak habiskan poin kami tadi. Apa hal kita oleh tengok muka Allah, tengok rupa Allah lah di dunia tu. Contohlah semua manusia boleh nampak Tuhan. Mestilah kita sepat tak boleh beribadah pun. Contohnya, mesti semua jadi Islam. Sia-sia lah. Belagak Tigu. Belagak. Jadi seeda maksudlah keimanannya. Keimanan tu maksudnya kita percaya kepada Allah, percaya pada Islam dengan bukti-bukti yang diberilah. Mun terus nampak Tuhan, semua pun jadi Islam. Orang kafir pun jadi Islam nak. Jadi
jadi semujian lah. Dan tengok dah Tuhan. Okey, kelaklah kita bincang yang labah banyak sikit lah. Ada banyak hikmah. Okey, jom sambung. Insya Allah benar anakku. Tapi ingatlah pesan ayah. Jangan sampai seorang pun dari saudara-saudaramu tahu tentang mimpimu ini, nak. Memangnya kenapa, Ayah? Dia bagi tahu adik-beradiknya yang ada Sesungguhnya mimpi ya. mereka itu iri hati kepadamu dan juga adikmu, Bunyamin. Ayah khawatir kalau hal itu membuat mereka berbuat buruk terhadapmu. Bila mimpi itu kau ceritakan, rasa dengki dan iri hati mereka akan semakin besar kepadamu, nak. Ingatlah pesan ayah. Ayah, besok kami akan jalan-jalan ke lereng bukit. Di sana udaranya sangat segar, pemandangannya pun sangat indah. Kami ingin bersenang-senang di sana ya. Kali ini pun kami akan mengajak Yusuf ya. Dia pasti akan senang sekali. Sudah lama sekali kan Yusuf tidak pergi ke bukit. Rasanya aku meragukan ucapan mereka. Ayah tidak perlu khawatir. Kami pasti akan menjaga dan juga melindunginya dengan baik ya. Tenang saja. Sebenarnya ayah tidak keberatan Yusuf ikut bersama kalian. Tapi ayah khawatir terhadap binatang buas yang setiap saat bisa saja menyerang kalian. Percayalah pada kami, ayah. Kami ini kuat-kuat dan kami mampu menjaga diri kami. Baiklah, ayah izinkan kalian membawa Yusuf. Tapi ingat, jaga dia Siapa ingat baik-baik. siapa nama Jangan bapak sampai Nabi Yusuf? kalian lengah. Ayah percaya pada kalian. Ketahuilah, Allah mengetahui apa yang ada dalam hati kalian masing-masing. Terima kasih. Terima kasih, Ayah. Bapak Nabi Yusuf Kami namanya berangkat, Yakub ayah. Yakub. Oh, Nabi. Ingatlah, jaga Yusuf baik-baik. Ya, tidak mau buang Nabi Yusuf dalam perigi. Ingat ya, dalam sumur. Kak, aku heran. Kenapa kita semua berjalan ke arah sumur itu, Kak? Sebentar lagi kau akan tahu. Apa yang kalian lakukan? Diam kamu. Apa salahku? Kesalahan kamu karena kamu sangat disayang oleh ayah. Sehingga ayah tidak mempedulikan kamu. Aku mohon, jangan sakiti aku. Hentikan semua ini. Hentikan. Selamat tinggal anakku sayang. Lepaskan aku. Lepaskan aku. Diam. Jangan sakiti aku. Kakak, tolong Sakitnya aku. gugur. Kakak. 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 Bajunya yang campurkan dengan apa? Coba tengok. Darah diri-diri. Okey, bagus. Kita masih ingat tau, bagus tau. Aha! Ini dia yang kucari. Aku akan menyembelihmu untuk mengelabui ayah. Dengan begini, ayah akan percaya dengan cerita kita. Shh, tunjukkanlah wajah sedih kalian di hadapan ayah. Jangan sampai ayah curiga. Bayang kita satu semua adik-beradik plan buang Waalaikumsalam. misalnya keluarga. Jahit now. Ayah, maafkan kami, ayah. Maafkan kami. Mana Yusuf? Maafkan kami ayah. Apa yang ayah khawatirkan ternyata telah terjadi. Selagi kami asik berlomba lari, Yusuf tertinggal di belakang kami ayah. Saat itulah serigala buas menerkam dan membawa Yusuf ya. Ini ya, kami hanya menemukan pakaiannya saja ayah. Baju Yusuf tidak robek sedikit pun. Mereka sudah berbohong. Dan inilah buktinya ya. Ini buktinya. Ayahnya tahu. Kalian tidak telah menuruti hawa nafsu dan bisikan tidak setan. Sehingga kalian menilai baik perbuatan buruk kalian. Mungkin saja ayah tidak percaya pada kami. Tapi begitulah yang sebenarnya terjadi pada Yusuf ayah.
Baiklah, aku akan bersabar sampai Allah menyingkap apa yang sebenarnya terjadi pada Yusuf anakku. Oh, ada iklan. Tidak. Tidak. Who's ready to hatch some cool pets? Click here to make your very Ayo, keluar minion ni. Minion warna purple. Ya Allah, kenapa anak-anakku sampai berani melakukan perbuatan keji terhadap Yusuf saudaranya sendiri? Nabi Yakub sedih Sejak sampainya kepergian Kak buta Yusuf, matanya. ayah selalu menyendiri. Tidak mau makan dan tidak henti-hentinya menangis. Padahal tidak pola buang Nabi Yusuf ya untuk dapatkan kasih sayang ayah tidak. Tapi baliknya makin kena benci. Makin dia benci. Jadilah plan. Ayah? Ayah kenapa? Kenapa mata ayah? Apa yang terjadi ayah? Ayah! Ayah kenapa? Di antara adik-beradik tidak ya ada yang paling muda namanya Bunyamin. Belendek Yusuf itu sayang Bunyamin. Maafkan kami ayah. Seharusnya kami tidak mengajak Yusuf ke bukit ayah. Maafkan kami. Mata ayah buta karena ayah tidak berhenti menangis karena kepergian Yusuf ayah. Maafkan kami. Sudahlah, semua ini adalah kehendak Allah. Ayahnya Hanya dah Allah buta yang tu. tahu rahasia di balik kejadian ini. Beberapa tahun kemudian. Kenapa kita dikumpulkan di sini? Ada apa ya? Anak-anakku, ada hal penting yang ingin ayah bicarakan dengan kalian. Jangan-jangan ayah sudah tahu apa yang telah kami lakukan. Ada apa ya? Sebenarnya ada hal penting apa itu ya? Ayah yakin, kalian pasti sudah tahu keadaan negeri kita semakin hari semakin sulit. Kemarau panjang menyebabkan persediaan makanan kita semakin menipis. Di negara tidak berlaku kemarau, si hujan, Jika tiada ini makanan, berlangsung terus, tiada pokok kita tumbuh, bisa mati kelaparan. tiada buah, tiada makanan. Ayah tidak mau hal ini terjadi pada rakyat kita. Ayah mendengar di negeri Mesir ada seorang raja muda yang sangat adil dan bijaksana. Dan sebelum kemarau panjang ini datang, raja muda itu telah membangun lumbung-lumbung makanan dan bak-bak Nabi Yusuf air kan yang ya? cukup untuk kebutuhan penduduk Mesir selama Nabi musim Yusuf kemarau. waktu ia dah jadi Ayah pembesarkan ingin Mesir. kalian berangkat ke Mesir untuk menemui raja muda itu dan mintalah makanan untuk persediaan kita darinya. Baiklah ayah, kami akan segera bersiap-siap untuk berangkat ke Mesir. Semua adik-beradik pergi ke Mesir untuk cari ambil bekalan makanan. Zaman dulu tak ada kereta. Kita sudah sampai. Dia guna unta, kuda. Iya. Lihat, sepertinya itu gudang penyimpanan bahan makanan. Wahai pengawal, kami 10 bersaudara datang dari negeri Kan'an. Kami datang ke sini bermaksud untuk menemui Raja Muda. Tolonglah. Kalian tunggu saja di sini sebentar. Maaf Tuan, Raja ada 10 Muda ya, bersaudara siapa? dari negeri Kan'an ingin bertemu. Dari negeri Kan'an. Baiklah, bawa mereka semua menghadapku. Baik Tuan. Ya Allah, Dia beradiknya mereka rupanya. itu adalah saudara-saudaraku. Dia nampak tak ada buahnya nak. Maha besar Allah adik-beradik. pengatur segala sesuatu. Ya, adik-beradiknya. Tapi sepertinya Oh, kejap lah saya akan ambil pause. Macam mana Nabi Yusuf daripada kena buang ke sumur tadi, tiba-tiba jadi seorang raja muda ataupun pembesar. Dan kasihnya kena buang. Kayak apabila pedagang yang datang untuk minum air daripada sumur ya, bilanya nak ambil air, bilanya angkat, beratnya. Keluar Nabi Yusuf nak. Nabi Yusuf pun dijual sebagai hamba di negara Mesir. Akhirnya dia
jadi hamba di istana. Nya Tok handsome, seorang yang lelaki yang sangat tampan dan kacak lah rupa paras Nabi Yusuf tu. Sampaikan isteri kepada seorang pembesar di istana Mesir ya. Cuba untuk menggoda Nabi Yusuf, tapi Nabi Yusuf lari. Ditarik bajunya daripada belakang. Akhirnya bila semua pembesar datang jumpa dengan perempuannya, siapa yang cuba kacau siapa yang ganggu siapa. Semua fitnah, perempuannya fitnah Yusuf yang mau goda perempuannya, tapi koyak ya di belakang baju Yusuf. Maksudnya Nabi Yusuf yang kena kejar sebenarnya. Akhirnya walaupun pembesar tahu yang bersalah bukan Nabi Yusuf, yang kah saja dalam penjara. Bila dalam penjara ya, nya boleh menelaah mimpi, nya boleh mentakwil mimpi kawannya seorang. Akhirnya kawannya jadi penuang arak untuk Fir'aun. Fir'aun pun ada mimpi pelik berkali-kali dalam mimpinya. Bila Fir'aun pada, siapa yang boleh ceritakan aku apa takwil mimpi tu? Akhirnya kawan kepada Nabi Yusuf dulu dalam penjara pun pada, aku ada kenal seorang namanya Yusuf, nya boleh takwil mimpi. Dengan takwilan mimpi Nabi Yusuf itulah akhirnya Nabi Yusuf jadi pembesar. Okey, jom sambung. Mereka tidak mengenaliku. Jika mereka tidak mengenaliku, untuk sementara waktu aku tidak akan memberitahukan siapa diriku sebenarnya. Adik-beradiknya asyik kenal Tok Yusuf. Wahai tuan-tuan semuanya, siapakah dan dari mana asal kalian semua? Wahai Raja Muda yang mulia, kami adalah putra Nabi Yakub dari negeri Kan'an. Kami 12 bersaudara. Seorang adik kami bernama Bunyamin sedang menemani ayah kami yang sudah tua dan juga buta. Ayah buta? Katakan padaku, apa yang menyebabkan ayah kalian buta? Karena ayah kami sangat bersedih dan selalu saja menangis sejak kepergian Yusuf yang tewas diterkam oleh binatang buas. Rupanya saudara-saudaraku belum bertobat kepada Allah. Mereka benar-benar lupa kalau aku adalah adiknya yang dulu mereka lempar ke dalam sumur. Lalu apa maksud kalian menemuiku? Maksud kedatangan kami adalah memohon kemurahan hati Tuan agar kami diizinkan untuk membeli persediaan makanan kerajaan Tuan. Negeri kami dilanda kemarau panjang. Ternak dan tanaman kami banyak yang mati. Akibatnya tidak ada yang dapat kami hasilkan, Tuan. Tolonglah. Baiklah. Pengawal, Ya Tuan. berikan kepada mereka gandum sebanyak yang mereka sanggup membawanya. Baik Tuan. Hamba akan melaksanakannya. Gandum pakai pola apa? Pakai pola nasi kah? Gandum. Saya sudah penuhi permintaan tuan-tuan. Makanan Sekarang gizi giliran seorang tuan-tuan bukan yang nasi, harus ya? memenuhi permintaan Roti. saya. Bagaimana? Saya sebenarnya meragukan kata-kata kalian. Saya ingin membuktikan apakah semua yang telah kalian katakan itu benar atau dusta. Kalian boleh datang kembali kemari dengan syarat harus membawa Bunyamin. Tanpa dia, jangan harap kalian mendapatkan gandum dariku lagi. Baik, Tuan. Terima kasih. Kami permisi dulu, Tuan. Atau dusta. Kalian boleh datang kembali kemari dengan syarat harus membawa Bunyamin. Tanpa dia, jangan harap kalian mendapatkan gandum dariku lagi. Okeynya pada kena bawa Baik, Bunyamin. Tuan. Terima kasih. Kami permisi dulu, Tuan. Ya, Yusuf sengaja suruh mereka bawakan Bunyamin datang. Selagi Bunyamin sedarnya, saya akan beri makanan. Lekayanya naiknya anak cikgu. Lekayanya Ayah, letak kami bawah datang istana. membawa 10 karung penuh dengan makanan dan juga... Raja muda itu mengembalikan emas milik kita. Maha suci Allah. Apa maksudnya? Saya tidak ada dapat makanan. Persediaan gandum kita sudah hampir habis. Kita harus kembali lagi ke Mesir. Makanan dah habis. Ayo, kita temui ayah sekarang. Ayah, persediaan makanan kita sudah menipis. Kami akan kembali lagi ke Mesir. Tapi ayah, sesuai permintaan Raja Muda, kami harus membawa Bunyamin.
Kalau tidak, kami tidak akan mendapatkan apapun dari Raja Muda itu, Ayah. Tidak. Kalian sudah membuat Yusuf celaka. Sekarang kalian ingin membawa Bunyamin, adik kalian. Tapi Jadi semenjak kejadian Nabi Yusuf hilang, ayahnya Dasyid Syayat dah dengan adik-beradik Sidak tu untuk bawa Bunyamin keluar. Bunyamin ni anak yang paling kecil, yang paling bongsu. Juga antara anak yang Nabi Yakub sayang. Ayah, demi Allah, ini sungguh syarat yang diminta oleh Raja Mesir. Tanpa Bunyamin, Raja itu tidak akan memberikan apa-apa pada kita, Ayah. Syarat. Apa hal syarat Leila? Baiklah, kuizinkan kalian membawa Bunyamin. Tapi aku tidak ingin kehilangan anak untuk yang kedua kalinya. Ingat itu. Terima kasih, Ayah. Kami berjanji akan menjaga Bunyamin dengan baik. Mereka pun pergi sekali lagi untuk dapatkan bekalan makanan. Tuanku, sekarang kami datang bersama Bunyamin, adik kami yang kami ceritakan dulu. Bunyamin, adikku. Baiklah, sekarang saya percaya pada cerita tuan-tuan semua. Dan saat ini tuan-tuan adalah tamu kerajaan. Sehari 2 hari tinggallah di sini. Makan dan minumlah sepuas tuan-tuan. Silakan. Pengawal, tolong antarkan mereka untuk beristirahat. Tapi tinggalkan Bunyamin di sini. Karena aku ingin berbicara dengan Bunyamin sebentar. Ada iklan sekali lagi. I still remember that first order was worth 1,400. Aduh, Lazada. My cousin called me up and said, "Hey, do you think they're gonna..." Cik Lazada aja. Okay, jom sambung. Hei, kenapa kau melamun? Sebenarnya begini Tuan. Kalau saja saudaraku Yusuf masih hidup, tentulah aku tidak akan kesepian seperti sekarang ini. Bagaimana kalau aku menggantikan posisi kakakmu yang hilang itu? Apa kau akan merasa senang, Bunyamin? Tentu. Aku akan senang sekali. Tapi bagaimanapun juga, Tuan tidak dilahirkan dari rahim ibuku. Dan juga bukan putra Yakub, ayah kami semua. Bagaimana bisa menggantikannya? Bunyamin adikku, apakah engkau sama sekali tidak mengenali aku? Aku adalah Yusuf, saudaramu Bunyamin. Apa itu benar? Bagaimana itu mungkin? Pandanglah wajahku baik-baik. Tidakkah ada suatu tanda yang mengingatkan engkau bahwa aku adalah saudaramu? Rupa-rupanya ya abangnya. Benar! Ya, kau adalah saudaraku, Yusuf! Bagaimana kau bisa menjadi seperti ini, Kak? Maukah kau mendengar ceritaku, Bunyamin? Iya, Kak. Ke-10 saudara kita telah berlaku jahat padaku. Apa? Mereka memasukkan aku secara paksa ke dalam sebuah sumur. Berhari-hari, aku di dalam sumur hingga akhirnya datang musyafir yang mengambil air dari sumur itu. Kesempatan itu aku manfaatkan untuk keluar dari sumur. Ya, orang nak ambil air tiba-tiba berat tak mampu saya. Ia membawaku ke Mesir. Dan dijual Selanjutnya aku sebagai dipaksa hamba. bekerja pada seorang petinggi kerajaan Mesir. Karena ketampananku, rupanya majikanku tergoda dan memaksa aku mengkhianati suaminya. Hanya ya. Karena aku menolak, Bajunya ia koyak marah. daripada belakang. Ia melaporkan bahwa aku telah menggoda dan berbuat buruk padanya. Padahal sih Hingga bukan yang aku jahit, dijebloskan ke perempuan dalam yang jahit. penjara. Saat di penjara, dengan izin Allah, aku mampu menafsirkan mimpi raja. Lalu raja membebaskan aku dari penjara dan membersihkan nama baikku dengan mengumumkan kepada rakyat bahwa aku tidak bersalah. Kemudian, aku dipercaya menjadi seorang menteri yang mengatur perekonomian dan pertanian kerajaan ini. Hingga Menjaga akhirnya, pertanian, aku dipercaya keuangan. dan diangkat menjadi seorang raja muda. Raja muda. Bukan raja paling besar, Tok Pembesar. Begitulah kisahku, adik. Yalah. Sejak kakak Yang paling tinggi pergi, tamnya istri ayah orang. terus menangis sampai matanya buta. Aku sudah mendengar tentang itu. Aku akan berdoa kepada Allah untuk kesembuhan ayah. Dan kita semua akan berkumpul kembali. Tetapi ingat, untuk sementara waktu,
Kau jangan bercerita pada siapapun siapa aku yang sebenarnya. Yang suruh Bunyamin jangan pecah. Jangan jadi mulut tempayan. Nah, siapa ingat? Jangan pecahkan rahsia mulut tempayan. Alangkah mulianya Raja Muda itu. Pasti ayah akan bersuka cita menyambut kepulangan kita. Aku jadi tidak sabar ingin cepat kembali ke rumah. Berhenti! Ada apa? Wahai gerangan pengawal, menghentikan kami. Kalian semua harus digeledah. Memangnya kenapa? Apa salah kami, Tuan? Dengar, raja kami kehilangan sebuah piala emas. Dan kami mencurigai salah seorang dari kalian telah mencuri piala emas tersebut. Demi Allah, kami ini orang baik-baik. Kami bukan pencuri. Kami tidak percaya sebelum kami membuktikannya. Ayo, ikut menghadap raja. Mereka pun buka beg seorang-seorang, tangga ada si barang yang dicuri. Pengawal, geledah barang-barang mereka. Ini milik raja. Siapa yang tiba-tiba ada Kenapa siap? piala Ini- itu bisa ada di sana? Siapa yang membawa karung ini? Itu milik Bunyamin, Tuan. Ini pasti bagian dari rencana Kak Yusuf. Aku ingin tahu apa hukuman untuk pencuri di negeri kalian. Dijadikan budak oleh orang yang kecurian, Tuan. Tapi Tuan, kami tidak mengerti kenapa ini sampai terjadi. Kami mohon, lepaskanlah adik kami. Kami sudah berjanji kepada ayah kami. Dia akan pulang dengan selamat. Ayah pasti akan sedih dan murka kepada kami. Ambillah 1 atau 2 orang dari kami sebagai gantinya, Tuan. Kami mohon lepaskan dia. Tidak mungkin. Kami tidak mungkin menahan orang yang tidak bersalah. Itu tidak mungkin. Mustahil. Kalau begitu, izinkan saya untuk tinggal bersama Bunyamin di sini. Agar perasaan ayah kami sedikit tenang. Kalau begitu baiklah, kau kuizinkan. Terima kasih banyak, Raja. Kalian pulanglah menemui ayah dan ceritakan apa yang terjadi di sini. Cepatlah. Jadi apa yang berlaku situ? Abangnya tu yang padahnya mau stay dengan Bunyamin tu, yang akan tinggal dengan Bunyamin supaya ayahnya sedih. Nyatoklah orang yang sama merencana, yang plan, yang buat yang memberikan hasil fikiran untuk buang Nabi Yusuf dulu waktu mereka kecil. Dan kini tu apa yang berlaku? Abangnya dah sanggup dah mau tengok ayahnya Nabi Yakub yang bersedih, dan akhirnya nya dah berubah. Apa yang telah kalian perbuat pada Bunyamin? Tidak, aku sudah kehilangan Yusuf. Sekarang, aku juga harus kehilangan Bunyamin dan Yahuza. Ayah jangan bersedih ya. Kami pasti akan kembali ke Mesir untuk membujuk raja agar bisa membebaskan Bunyamin, ayah. Hai sekali semua datang ayah. Tuanku Raja yang mulia, kami datang untuk memohon kemurahan hati Tuan. Ayahnya Ayah ada kami kasihan. sekarang bertambah sedih dan juga menderita. Kami mohon, ampunilah kesalahan adik kami Bunyamin, Tuan. Lepaskanlah dia, Tuan. Kami mohon, tolonglah, sehingga penderitaan ayah kami bisa berkurang. Aku ingin bertanya pada kalian. Apakah kalian sudah lupa kepada Yusuf, adik kalian semua? Ketika itu kalian merasa dengki terhadapnya. Kalian lemparkan ke dalam sumur yang dingin. Lalu kalian pulang tanpa mempedulikan tangis dan nasibnya. Dari mana dia tahu tentang semua itu? Akulah Yusuf, putra Yakub. Aku adik kalian. Ampuni kami, Yusuf. Kami telah berbuat jahat padamu. Waktu itu, setan terkutuk telah menguasai hati kami, Yusuf. Sekarang terserah engkau. Mau memberikan balasan apa pada kami? Sudahlah, lupakan yang telah berlalu. Aku telah memaafkan kalian semua. Yang terpenting, mohonlah ampun kepada Allah atas dosa-dosa dan kesalahan kalian. Pulanglah ke Kanaan dan ajak ayah kemari. Juga berikan bajuku ini kepada ayah. Dengan izin dan kehendak Allah, mata ayah akan sembuh seperti semula. Sekarang, pulanglah kalian menemui ayah.
Baiklah Yusuf. Baik Yusuf nyasik berdendam. Ya Allah, aku mencium bau Yusuf. Ya, aku mencium bau Yusuf. Ayah, kami membawa sesuatu. Kami mohon, ciumlah ini ayah. Ayo. Bau Yusuf. Aku mencium bau Yusuf. Mataku, alhamdulillah. Segala puji bagi Mukjizat, Allah mukjizatnya telah mengembalikan adalah benda penglihatanku. yang Alhamdulillah. Allah. Ayah, sebenarnya dulu Di luar Yusuf perkara tidak tewas biasa, diterkam oleh nyatanya binatang disembuhkan buas. oleh Allah. Kami telah membuangnya ke sumur dan meninggalkannya di sana, ayah. Biasanya Dan mukjizat macam ternyata tu berlaku Raja zaman Muda Mesir dahulu yang saja. selama ini Kita menolong zaman kita Nabi Muhammad, adalah mukjizat Yusuf, kita adalah putra Quran. ayah. Ayah, tolonglah, maafkan kami. Kami telah berbuat nista, ayah. Maafkanlah kami. Ayah telah memaafkan kalian anakku. Dan ayah akan memohonkan ampun kepada Allah untuk kalian semua. Dan Yusuf telah meminta kami untuk menjemput ayah. Dan kita pun diminta bersama-sama berangkat ke Mesir secepatnya ya. Kalau begitu, bersiap-siaplah kalian. Apa tadi? Ya, saya? Kami ngaji kalau waktu. Kita pergilah dulu. Okey. Kelak kami pada di grup. Ayah, awak nak waktu mana lu ngaji? Pergilah siapa yang ada ngaji pergi dulu. Tok dah di record tok, nanti tengoklah di YouTube nanti. Ngaji kelima. Okey. Okey. Kami teruskanlah kita yang siapa yang perlu left adalah. Berangkat sekarang juga ke Mesir. Ayah, Yusuf anakku! ayah! Yusuf anakku! Alhamdulillah kau selamat nak. Ayah, betapa aku merindukanmu. Maafkan anakmu ini yang tidak pernah menjenguk engkau, yang begitu bersedih atas kehilanganku. Disebabkan tugas yang diamanahkan kepadaku untuk memenuhi kebutuhan pangan seluruh penduduk selama kemarau panjang di negeri ini. Maafkanlah aku, ayah. Sudahlah nak. Tidak ada yang perlu dimaafkan dan disesali. Semua ini adalah kehendak Allah. Dan kalian semua, wahai anak-anakku, jadikanlah peristiwa ini sebagai pelajaran. Dan karena peristiwa ini pula, kita dipertemukan dalam keadaan hati yang bersih, yaitu saling memaafkan. Mudah-mudahan semua ini bisa menghapus dosa-dosa kita. Sudah sepantasnya kita berserah diri dan memohon ampun kepada Allah. Wahai ayah, dan engkau wahai adikku Yusuf, sekali lagi kami menyampaikan penyesalan kami yang sebesar-besarnya atas apa yang telah kami lakukan dengan peristiwa ini. Mudah-mudahan kami tidak lagi menjadi orang-orang yang zalim terhadap orang lain maupun terhadap diri kami sendiri. Dan kami sangat bersyukur atas nikmat dan karunia ini. Segala puji bagimu ya Allah. Maha suci engkau ya Kira dah Allah. habis dah tak? Engkau telah Akhirnya memberikan semua dah kami berbaik. nikmat dan karunia yang begitu Semua besar saling pada hari memaafkan, ini. adik-beradik Limpahkanlah memaafkan. rahmat dan kasih sayangmu kepada kami semua. Amin. Wahai ayah, wahai kakakku sekalian, dan engkau, wahai adikku. Selain daripada memohon Sebaiknya sekarang kita kemaafan bersyukur sesama dan manusia, memohon keridhaan Allah perlu juga semasa. untuk memohon kemaafan pada Tuhan. Okey, habis. Cikgu, Muyami tak ada. Bye-bye. Assalamualaikum. Ada Bu Yamin, ada. Jadi cikgu rasa semua kita memang dah expert dah mahir dah dengan kisah Nabi Yusuf nak daripada A sampai Z. Semua dah faham dah. Jadi sepatutnya kita kena pola latihan. Siapa ada buku aktiviti? Jom buka lah, kita pola satu muka surat at least. Ada, cikgu. Ai, pasal ada. Ada. ambil kertas. Siapa tak ada buku? Letak save. Okey, boleh. Sekejap cikgu. Saya nampak, cikgu. Saya nampak. Kalau tak ada bawa, sila fokus pada skrin cikgu pun boleh. Tok kisah Nabi Yaakob tu. Ni Nabi Yusuf. Nabi Yusuf. Ambil ada yang kisah Nabi Adam, cikgu. Ini pergi. Cikgu, kami boleh dekat rumah. Boleh.
Siapa yang saya ada buku Kinetok, nanti tengok video balik. Kumaha cikgu? Okey. Kami sama buku cikgu. Okey. Sekejap Kami tengah ambil gambar buku dan kita tengoklah apa yang kita boleh baca sikit. Cikgu, buku apa tu cikgu? Buku latihan Sirah tahun 2. Sekarang cikgu akan buka kejap Berapa kali dah? Cikgu kena download. Muka surat, siapa yang dah ada ke buku ke buka muka surat 55. Muka surat 55, okey? Siapa yang ada buku latihan? Yang tak ada buku latihan, sekejap cikgu akan letak gambar di skrin. Cikgu, kami ada buku latihan cikgu. Kami boleh kau. Ada sih Kinetok. Oh, kita di rumah lain ke Raihan? Tak, cikgu, siapa tu cikgu? 55. Mesti ada buku. Semua di rumah lain ke? Sepalah cikgu pun Ada last minute tu cikgu bagi tahu yang cikgu start lambat tadi. Jap. Kami ada kat rumah. Okey. Kelas tadi ibu. Yalah ya Tek. Kami lama 12. Sorry ya. Sorry. Amek ingat buku apa? Apa kami ingat kita belum ada lagi. Kita si masuk. Ini kami punya email tak? Sekejap Sorry. Kami ada kat Nyata dah keluar dah gambar. Coba cikgu jangan blok kami orang siswa masa kemit tu. Kami si pernah remove kita orang. Kami kan budak baik. Cikgu kan budak baik, si pernah remove orang. Benar cikgu. Ibu belum waktu kami lagi dalam kuis ya. Dekat ya kami lagi dalam kuis ya. Kali orang lain kot pula. Tadi cikgu dia. Kami rasa kalik remove kita ya. Lama kami nak ambil cikgu. Ni dapat orang Okey. buat dia. Okey, kami dah buka Google tu papan putih tu. Jadi cuba tengok. Sorry. Oh, situ. Okey. Kita akan cuba sharekan kita punya. Kita pola sekejap je latihan tu dan kita akhirkan. Ada buku. Ada? Cikgu. Bagus. Ya saya. Cikgu dah tengok sih. Ada orang kata dekat Facebook ada orang kata jam. Apa ya? Jam? Game apa? Ini cikgu punya muka surat sekejap. Sorry. Download. Di-download. Ada. Ya, Facebook ada orang jam. Rumah Ahmed lah. Okey. Muka surat pertama. Muka surat 55. Ni ke cikgu? Okey. Cikgu ni ke? Ya. Cikgu buka apa? Nampak Jadi jom kita jawab daripada atas. Yang tak ada buku sila fokus pada skrin. Jadi soalan pertama adalah suaikan. Mudah je suaikan tu. Siapa orang kerja yang belum siap kerja minggu? Okey. Jadi nama soalan yang pertama adalah nama bapa Nabi Ishak. Siapa nama Nabi Ishak punya bapa tu? Okey, kalau kamu tengok ada jawapan sebelah kiri ni kamu kena suaikan lah mana satu jawapan. Cikgu tak tahu. Jom kita baca. Di sini tulis ada 12 orang. Tak ada kaitan kan? Mana ada ayah Nabi Ishak nama dia 12 orang. Yang ni Ruqayyah. Ruqayyah nama seorang wanita. Nombor 3 ni Ibrahim. Mungkin ni dah nama ayah. Nombor 4 150 tahun. Siapa umur 150 tahun ni? Dan akhir sekali 11 orang. Okey, jadi jawapan pertama siapa nama ayah Nabi Ishak? Ruqayyah ke Nabi Ibrahim?
Nabi Ibrahim seorang ayah mestilah nama lelaki. Nabi Ibrahim. Nombor 2. Nama isteri Nabi Ishak. Apakah nama isteri Nabi Ishak? Okey, jadi ada tak nama perempuan sini tadi? Rokayah. Okey, Rokayah di sini. Ada Rokayah. Okey, Rokayah. Betul. Nombor 3, bilangan anak Nabi Yakub. Nabi Yakub tu siapa? Nabi Yakub tu ayah Nabi Yusuf tadilah dengan adik-beradik yang buang Nabi Yusuf dalam sumur. 12 ke 11? 11. Jom kita cek sekejap yang mana satu betul. Kalau kita tengok buku ni mempunyai 11 orang adik-beradik. 11 ya jawapan dia. Ada kelas apa je mah? Kelas apa? Ajak Kelas Tok Hai. Nombor 4 tu. Umur Nabi Yakub wafat. Bilakah umur Nabi Yakub meninggal dunia? Wafat. 150. Nyatok. Okey, betul. Cikgu jangan suruh orang semain game kantor itu. Dan akhir sekali bilangan adik-beradik Nabi Yusuf. Oh, minta maaf. Kita salah tadi, kita salah. Nyatok bilangan anak Nabi Yakub. Yang nombor 5, Nabi Yusuf yang ada 11 adik-beradik. Ya saya. Faham Rayhan? Ya Ryan. Oh, cikgu. Ya Ryan. Bukan ada. Bukan surat apa? Muka surat 55. Bukan surat apa? 55. Masuk. Boleh? Muka surat 55. Okey. Yang bawah sekali ni dia kata bilangan adik-beradik Nabi Yusuf. Yang Tok 11 orang. Minta maaf tadi salah kita pilih. Tapi yang ini, yang nombor 3 ni yang bilangan anak. Anak alif nun qaf. Anak alif nun qaf anak. Bilangan anak Nabi Yakub. Anak Nabi Yakub yang sama jelah. Siapa ada benteng pinjam? Bilangan anak Nabi Yakub 12 orang. 12 orang termasuk Nabi Yusuf. Tapi Nabi Yusuf tidak termasuk dirinya, adik-beradiknya ada 11 orang. Okey, faham Zik? Jadi 12 ayahnya Nabi Yakub ada 12 anak. Dan kalau kamu keluarkan Nabi Yusuf daripada 12 anak ni, 11 orang lah adik-beradik dia. Dia main teka-teki pula dia dengan kita. Okey, soalan yang seterusnya. Seterusnya. Kamu dah sekolah. Dah siapkah tadi? Siapa belum siap lagi? Dah. Sila jawab. Dan yang bawah ni apa disuruh? Nyatakan 3 sifat Nabi Yusuf. Apakah sifatnya? Okey. Sifatnya maksudnya macam mana rupa dia, macam mana perangai dia. Nabi Yusuf. Okey, yang pertama kita boleh tulis seorang pemuda yang kacak dan tampan. Yang handsome nak. Okey. Jadi nombor 1 kita tulis, nombor 1. Seorang yang kacak, ka alif ca Naufal Siddiq. Naufal Siddiq. Apa Khalid Rizki? Kacak. Okey, jadi kacak dan tampan. Dan Cikgu main ML. tampan. Tampan. Apa nama cikgu dan ML? Kami si pernah lah main ML. Mobile Legend. Si pernah lah. Kacak dan tampan nombor 1, okey? Tampan dia. Nombor 2, cikgu pilih warna lain lah. Apa? Ya. Main
Okey, yang atas tu dah siap lah cikgu rasa. Cikgu fokus yang nombor 2 ni. Apakah sifat Nabi Yusuf? Nombor 2-nya kacak. Satu, betul. Apa lagi Handsome. Apakah Takbir. kebolehan Nabi Mimpi. Yusuf? Apa kebolehan Nabi Yusuf? Takbir mimpi. Okey, Mimpi. takwil mimpi. Ta alif hamzah Cikgu. tak. Ambil dong siap di atas cikgu. Belum siap kah? Okey. Sekejap. Nanti kata kami tunjuk balik. Takwil mimpi. Boleh takwil mimpi. Betul tak kah cikgu takwil mimpi tu? Cikgu cek balik. Dan akhir sekali, yang kacak. Apa ya bunyi ya? Kalik. Ya Allah. Okey. Apa kali? Apa yo? Okey. So, dah salin semua? Nombor 1, nombor 2? Belum. Dah. Okey, Belum. jom. Dah. Salin. Belum. Dah. Dah. Belum. Dah. Belum. Dah. Belum. Dah. Cikgu, nombor 1 apa? Nombor 1 Belum lagi cikgu, ambil baru nombor 2. yang suai-suai atas ya kan? Selaran. Fokus. Kita buat satu muka surat saja hari ni. Saya habis. Kan nak pola satu hari. Buku surat. 1000. Pola sekejap dua muka surat tau. Habiskan terus tau. Tapi cepat sikit saja. Lambat apa tadi waktu cikgu seorang dalam Google Meet tadi cikgu. Waktu semua orang dah left ke cikgu. Apa cikgu buat cikgu? Cikgu sedang bola benda lain lah. Okey. Ai cikgu lupa. Sekejap cikgu cek macam mana ejaan mentakwil. Takut salah ejaan. Takwil. Hai, banyak sih tulis. Kali sudah babu. Siap. Bagus. Kali. Senang kali dah. Takwil. Kali orang babu. Hai, apa kakak kedak ya? Cikgu, saya Mobile Legend je kerja. Yalah ya. Yalah yang nak belajar. Takwil ta alif kaya ada hamzah waw ya lam. Betul lah ejaan? Okey bagus. Kita tutup yang ni. Okey jom kita sambung. Cikgu, kan Ya. sentiasa masuk dalam ML Mobile Legend nak ego. Sentiasa main juga saya. Terus senang sih masuk-masuknya. Sik faham. Apa di kelakar kita ya? Kan ambil saya. Nombor 3 ni. Okey nombor 3. Hai sik nampak. Aku main game ya. Okey nombor 3 warna purple. Kelas, si masuk-masuk. Kita tulis itu pemaaf baik hati dan pemaaf ataupun kita tulis yang berbudi pekerti baik hati je lah. Pemaaf pa mim sekejap tulis cek. Pemaaf. Mohon cikgu, tahun 4 cikgu. Okey, pemaaf ejanya pa mim. Disebabkan pemaaf ni adalah bahasa Arab, jadi kita kena ikut ejaan bahasa Arab sikit. Pemaaf. Afan. Pemaaf. Betul sih.
waktu adik-beradiknya walaupun dah melakukan segala kejahatan, Nabi Yusuf masih lagi memaafkan kesalahan-kesalahan mereka dan tidak berdendam. Gambar cikgu. Okey. Ambil. Sila tulis 3 jawapan ya. Oh, cikgu hantar gambarnya ya. Gambar apa? Hantar gambar jawapannya. Terus Dah siap cikgu. Kami siap hantar gambar jawapan. Kami hantar video boleh. Video YouTube. Kayak kita scroll lah ke belakang. Terus nampak benda tu. Okey. Tapi mun video ada masalah, padahlah nanti cikgu bagi tahu jawapan. Hantar sini cikgu. Okey, semua dah siap. Kita pergi ke muka surat seterusnya. Siap cikgu. Cikgu kostum pola 1. Tapi yalah, kita dah kekurangan masa. Jadi kita buat satu muka surat sahaja dahulu. Minggu depan kita pola lagi lah Nabi Yusuf. Ada satu lagi engkau surat latihan. Dan kita akan teruskan dengan Nabi yang lain. Kita siraman habis cikgu. Yalah, ya, video kita lama kita tengok video tadi. Okeylah, jadi sesi kita dah habis. Ada apa-apa? Quiz. Cikgu. Okeylah, next week. Cikgu. Minggu depan kita buat quiz Nabi Yusuf boleh sekali. Bye cikgu. Terima kasih cikgu. Bye. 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 Kita orang stay lah. Kata kita orang. Bye. Cikgu si remove. Cikgu. Bye Alfa, bye Alfa. Bye.